sul on? Raamat. Mina mõtlesin, et jäneseid huvitavad ikka kapsad rohkem. Mina õpin soome keelt. Sain selle raamatu Pirita raamatukust. Seal veel palju harku raamatuid. Mis seal? Ma olen juba mitut sõna selgeks õppin. Tahad õpetan sulle ka? Jaa, muidugi tahan. Põde rehmatab ennast kaameks, kui ma talle soome keeles tere ütlen. Oh, hakka kohe õpetama. Peukalad püsti! Sootse satsa! Peukalad püsti! Kindre päätä! Sootse satsa! Peukalad püsti! Kindre päätä! Polve tihteen! Sootse satsa! Peukalad püsti, kiinni päätä, polvet itte, peppu pysti. Hei! Sotse satsa! Peukalad püsti, kiinni päätä, polvet itte, peppu pysti, leuka eteen. Sootse satsa! Oh, äge! Annad mulle! Näe, võta see! Minul pole seda enne nagu nii tarvis. Pirite raamatu, kus saab laenutada ka e-raamatukuid. Ma kohe vaatan järele, kuidas põder on soome keeles.